Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты тагъд рӕстӕджы байгом кӕндзысты ӕфсӕддон кафедрӕ. Сентябры Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрад сараздзӕн ӕфсӕддон коллеги. Уым фехъусын кӕндзысты, кафедрӕтӕ цы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фӕзындзысты, уый. Нырма уал хыгъды ис ӕхсӕз уӕлдӕр скъолайы. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Июны Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады къамис ӕркаст Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уавӕртӕм. Ныртӕккӕ ӕфсӕддон кафедрӕтӕ Уӕрӕсейы 87 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ис. Министерствой обороны нӕмӕ ка рбацудӕнцӕ, етӕ фембалдӕнцӕ нӕ университети хецауади хӕццӕ дӕр, ректори хӕццӕ, Огъуати Алани хӕццӕ, университети президенти хӕццӕ, Мӕхӕмӕтти Ахурбеги хӕццӕ ӕма бадзубанди кодтонцӕ, ци гъуддӕгутӕ ма искӕнун гъӕуй, цӕмӕй военный кафедрӕ игонд уа, уой туххӕй. Чи зӕгъун гъӕуй уой, ӕма университети уой разӕй куста военный кафедрӕ. Нури бонмӕ мах ӕнгъӕл кӕсӕм, цӕмӕй фӕстӕмӕ ечи военный кафедрӕ байгом уа.